Teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ leh, teꞈ chiˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ leh mvuhˇ rawˉ hpawˇ awˬ k'ai hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ ti ca ca maˇ g'a leh, chaw hkawˇ nawˉ a ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, awˬ ti awˬ meuˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh ngaˬ meh hk'aˬ hk'e ceh g'a chehˇ tuˬ ve, ngaˬ meh hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve, ngaˬ meh hk'aˬ hk'e ceh kanˉ te ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ ca ca maˇ g'a ve awˬ ti kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ ti teˇ kaˬ le kaꞈ, kawˆ tuˬ a naˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ shiˉ le kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ nyi le kaꞈ hk'a biˇ mawˬ chehˇ ve, awˬ laꞈ hk'oˆ awˬ hk'a biˇ yuˬ taˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ awˬ hk'a biˇ yuˬ taˆ chehˇ ve hk'e le, chi ma ma yuˬ taˆ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ yawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ. Haiˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ peh jaˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ ve, nyi ma maˇ g'a mvuh tuˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw maˇ g'a ha lehˬ puiˉ tuˬ ve, haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw te kaꞈ, haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw loꞈ-e kaꞈ, maˇ dawˇ nyi nyi ngaˬ meh hk'e ceh te k'o hk'e ceh hpehꞈ ve law k'oˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ sha leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a ve law, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ uˉ peunˍ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'aꞈ ca leh caˇ ve law dawˇ leh, oˇ hk'e ceh nyi ma maˇ uiˍ tuˬ ve chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ leh, yuˬ nehˬ leh a shaꞈ co ha ve awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw toˇ k'ai ve, toˇ k'ai maw jaˇ ve pa taw, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ bon g'a oˬ ve a kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, leuˉ k'ai ve awˬ pa ve awˬ bon, awˬ e ve awˬ bon, a puˍ cawˇ a pi cawˇ ve awˬ bon, awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ bon, hk'a hoˉ lawˬ hoˉ ve awˬ bon aꞈ leuˉ k'ai leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le te k'ai ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve a nyi ve teˇ yanˇ ngaˬ hui lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma chehˇ ve teˇ ti teˇ kaˬ le miˬguiˬ chi hk'oˆ peh jaˇ ngaˬ hui teˇ ma G'uiˬsha awˬ bon hk'e ma ma piˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha caˍ leh, maˇ meuꞈ maˇ kaˆ maˇ suh tcuh ve awˬ hk'aw kaꞈ yawˇ awˬ bon htaꞈ leuˉ taˉ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kuˇ a ca te chehˇ ve kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ la leh maˇ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a hpehˇ peuˬ k'o g'a teˇ haiˬ ve, g'a hpehˇ peuˬ k'o g'a uˍ naˆ awˬ hk'aw g'uiˇ k'ai ve pa taw, laiˉ ceuˬ a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui dawˇ nyi puiˉ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpaˍ pa taw chi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ naˍ maˇ gawˬ puiˉ ve k'o chi hk'e tiˉ hpehꞈ ve law k'o G'uiˬsha kaꞈ ca tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui gawˬ ve teˇ maˬ hk'aˬ g'a hpfuhˇ laˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ cawˬ ve law, maˇ maw maˇ kehˉ puiˉ ve law, a pi cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ puiˉ ve law, a puˍ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ puiˉ ve law, chi hk'e caweh teˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha kaꞈ ca ca tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui meh mawˇ puiˉ la law, te te k'o cawꞈ tawꞈ kaꞈ, cawꞈ kaꞈ k'oˍ, cawꞈ kaꞈ k'oˍ ve a maˇ k'oˆ le. Hkuˇ k'oˍ chi hk'e te ve, hteˇ kaꞈ tuˬ maˇ gaˬ ve, awˬ caˇ kaꞈ maˇ gaˬ la ve, toˉ kaꞈ maˇ gaˬ la ve, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ la ve, oˇ ngaˬ meh kehˉ ve law, oˇ ngaˬ meh mawˇ la ve law, oˇ ngaˬ meh suh la paˇ neˇ k'ai law, chi hk'e ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ a shaꞈ yuˬ yawˇ laˇ leh, a shaꞈ maˇ g'a k'awꞈ caˉ k'ai leh haiˬ ve hk'aw maˇ toˇ k'ai ce ve, mawˇ la ve chi teˇ maˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve teˇ deˇ lawˬ. Hk'e pa taw leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve choˬ kaꞈ e tawˆ la ve law ve teˇ hpaˍ. Hk'e maˇ k'o naˬ ve gawˬ ve mawˬ a laˇ k'o G'uiˬsha maˇ chiˇ nyi a laˇ k'o ngaˬ hui htaiˍ ve hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ gaˬ ve pa taw, dawˇ ha tuˬ kaꞈ hk'a biˇ loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, caˇ ve dawˬ ve a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, tawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e nyi cawˇ ve, hk'aˬ hk'e toˇ k'ai cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw dawˇ nyi puiˉ hpehꞈ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui tawˇ hpaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ 5 awˬ ehˉ 8 te leh 10, 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw sheˍ ve teˇ hpaˍ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ 5 awˬ ehˉ 8 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve, เอเฟซัส บทที่ 5 ข้อที่ 8 ถึง 20 oˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'euˆ yaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, chaw hkawˇ hk'aˬ hk'e te na yuˬ puiˉ cawˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te na yuˬ puiˉ cawˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˬ kaꞈ hk'a tawˍ lehˬ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh ca g'aw a shaꞈ mawˬ peuˬ ve k'o, teˇ geh awˬ hkawˇ taˇ leh g'aw gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh awˬ hkawˇ taˇ leh g'aw k'oˆ ve yoˬ. Htaiˇ ve liꞈ bvuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ ve liꞈ g'aw, ngaˬ hui awˬ to laˇ oˍ ve g'aw laˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 Ka naˉ hiˉ te leh 20 awˬ hk'aw, vaiˇ chaweh ve hk'aw g'a leh g'aw leh, awˬ g'aˇ ngeh chaweh ve hk'aw piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˆ leh maˇ te k'ai-oˬ, tcuhˆ leh te k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ maw jaˇ leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ caˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ hiˉ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˉ lawˉ htaˇ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ ve htawˇ, chi beuꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-oˬ. Awˬ hk'aˇ, awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ te-oˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve naˆ hoꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ te. Chi hk'oˆ kaꞈ, kanˉ ve teˇ hpaˍ yaꞈ kuiˬ htaꞈ heuꞈ tawˆ la piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, vaˬ kuiˬ lo yawˇ hui ve kanˉ te ve awˬ lawn ngaˬ hui tawˇ yaw ve ceh kaꞈ, yaꞈ taw tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ heuꞈ tawˆ la piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'euˆ va, awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw hk'a tawˍ lehˇ tawˆ la ve yoˬ. Hk'a tawˍ lehˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve chaw-oˬ, nawˇ la-oˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la-oˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ lo Hkriꞈ nawˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba la, awˬ g'euˆ ba laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a loˍ htaꞈ, a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ, hpehꞈ piˇ-oˆ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Liꞈ hpu taw a ciˉ zuhˬ, hk'e taw ngaˬ hui chi g'a ve teˇ yanˇ, hk'e te tawˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ hk'aw na g'a la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e to toˇ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ ve, ngaˬ hui Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ ve, ngaˬ hui ve aˉ yaˇ hk'aˬ hk'e te g'a-oˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ shawˉ shawˉ le peuˬ le. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ lehˬ chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw heˍ paˍ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ ve chaw, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ, jawˇmawˇ ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ hk'aw teꞈ la nawˇ la ve, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ lo, Hkriꞈ hk'aw tawˆ, Hkriꞈ hk'aw paw la ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e ceh te geuˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve chaw k'oˆ ve awˬ, Awˬ pa a loꞈ htaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le maˇ te. Ngaˬ hui chehˇ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui pehꞈ ve tzuhˆ ve te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve hk'e tiˉ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ leh k'oˆ mehˍ leh g'uiˬ guiˇ sha leh, oˇ hk'e ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ nawˇ-e leh, maˇ jawˬ leh, nyi ma hk'aw a shu hk'aw nawˬ hpehꞈ g'a loꞈ-e ve ceuˬ ca te k'ai leh, yaꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ maˇ awˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ jawˬ chehˇ ve htaꞈ shaˉ tiꞈ te-o k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Hk'e pa taw, a viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ve awˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teꞈ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le, ngaˬ hui a oˇ ve g'aꞈ nyi leh te, oˇ ve g'aꞈ nyi leh ngaˬ hui k'oˆ a, oˇ ve g'aꞈ nyi leh ngaˬ hui chiˇ mvuh a, oˇ ve g'aꞈ nyi leh ngaˬ hui yaw a, tawˇ yaw ve kaꞈ oˇ hk'e te cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ngaˬ hui k'oˆ lo, laꞈ baˆ hpawˇ awˬ moˍ yaˇ, peuˬ laˇ ve k'o, naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve, oˇ, nawˬ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve, oˇ k'o chaw ngaˬ kaꞈ juˇ laˇ ve nawˬ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve law vaˬ. Chaw ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ aꞈ teˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˬ mvuhˇ naˬ taweh te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ caˇ, maˇ g'aw ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le? G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ceh teh chehˇ ve le? G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve le? Naˆ hoꞈ ve htaꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e piˇ, hk'aˬ hk'e taw piˇ chehˇ ve le? Ngaˬ hui a loˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw ma awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve le? Mvuhˇ shawˉ naꞈ hiˉ naˍ riˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ g'awˬ taˍ tuˬ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hk'a peu-eˬ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve k'awꞈ tu leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hk'a peu-eˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ tu la leh mvuhˇ shawˉ naꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve teˇ mvuhˇ peu-eˬ, mvuhˇ peu-eˬ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ k'awꞈ te leh ngaˬ hui aꞈ cehˬ teˇ awˬ yanˇ piˇ leh kuˇ-e te tuˬ a ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui aꞈ te chi hk'e te a k'oˆ peuˬ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve leh laˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve leh laˇ ngaˬ hui. Oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui gu pa. Oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui gu cawˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui lehˬ, k'awꞈ la cawˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ paˇ teˇ k'ai chehˇ ve maˇ dawˇ taˇ-oˬ. Ngaˬ hui nyi ma sha ve aꞈ teˇ te gaˇ ve, ngaˬ hui caˇ mehˍ ve aꞈ teˇ te gaˇ ve, ngaˬ hui pehꞈ ve tcuhˇ ve aꞈ teˇ te gaˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ sha gaˇ ve k'oˆ k'oˆ gaˇ leh haˉ-oˬ haˉ-oˬ liꞈ geuˆ leh g'uiˬ geuˆ leh paˇ g'uiˬ k'oˆ a te g'aˇ hteꞈ zuhꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ g'uˇ zuhꞈ g'uiˬ chehˇ ve chi hk'e ceh teˇ te chehˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ ve aꞈ dawˇ mawˬ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ maˇ hawˍ ve k'oˆ ve haˉ g'aˇ htuꞈ hk'awꞈ la ve a ve teˇ hpaˍ. Htaˇ law pa ngaˬ hui teˇ pawˆ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai leh maˇ cawˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ mawˬ k'o g'a htawˇ-e ve yoˬ. G'a htuꞈ hk'awꞈ la ve yoˬ. Maˇ htuꞈ hk'awꞈ k'o k'ai ve yoˬ. K'ai ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Suh kuiˬ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha kaꞈ htawˇ-e cawˇ leh naˍ, yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htawˇ-e cawˇ leh naˍ, maˇ heˆ heˆ awˬ tawˇ-e tawˇ-e chehˇ ve, maˇ heˆ maˇ hk'aˇ awˬ tawˇ-e chehˇ ve awˬ htawˇ-e k'awꞈ la cawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ toˇ k'ai cawˇ leh naˍ, chaꞈ nyi-oˬ laˇ, tehˇ a nyi-oˬ laˇ, fuiˍ a nyi-oˬ laˇ, tehˇ a nyi-oˬ laˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Uiˍ laˇ htaˇ maˇ k'oˆ leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ na yuˬ ve chaw hui awˬ hk'oˆ gaˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve hk'aˬ hk'e gaˬ la ve le. A shu awˬ pon gaˬ la ve le. A shu le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve chi a shu geh awˬ gaˬ la tuˬ ve le. G'uiˬsha nyi ma maˇ zuhˆ jaˇ, G'uiˬsha laˬ haꞈ pehnˇ jaˇ ve, teꞈ chiˉ teˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ yaꞈ piˇ mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ pa ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ jaˇ. Teꞈ chiˉ maˇ te, maˇ caˇ, maˇ dawˬ leh hk'aˬ hk'e pehꞈ tcuhˉ leh hk'aˬ hk'e tawˇ bvuhˆ suh leh hk'aˬ hk'e tawˇ shu a g'aꞈ dawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. สบาย สบาย. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve k'oˆ leh สบาย สบาย te gaˇ yoˬ laˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ naˉ nawˬ nyi, a sha ka lehˉ hiˉ ceh tiˉ nyi sheˍ. Awˬ leh teˇ taw, ka lehˉ hiˉ ve awˬ hk'aw leh teˇ taw nehˉ nyi nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e lo le G'uiˬsha, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ lo le nyi nyi. Haꞈ ve nyi hpaˍ Liꞈ hpu nyi k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e te law naˉ G'uiˬsha, haˉ na nyi sheˍ a shu yawˇ awˬ to a, hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ ve law le. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'aˬ hk'e te k'ai, ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ maˇ k'ai k'ai, สบาย สบาย caˇ bvuhˆ gaˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ kaꞈ te leh, naˬ taweh te gaˇ kaꞈ te leh, awˬ pa e a dawˇ gaˇ kaꞈ dawˇ, g'awˬ teˇ loˍ daꞈ gaˇ kaꞈ g'awˬ teˇ loˍ daꞈ la, ha lehˬ ha k'a te leh, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ สบาย สบาย teꞈ chiˉ maˇ te, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'e ceh teˇ ve yoˬ leh laˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve chi hk'e ceh teˇ te chehˇ sheˍ k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. พระเจ้าทรงมีท่าทีปฏิกิริยาต่อเรายังไง ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยไม่พอพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าจะตอบโต้ยังไง G'uiˬsha พระเจ้าทรงเห็นดีด้วยไหม ท่านรอง ท่านผู้นำ ผู้ช่วยอย่างเงี้ย สบายๆ ไปอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรลูก โอ้ ดีมากเลย จะเมาก็เมา จะไปอะไรก็ตามสบาย โอ้ พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าแห่งความรัก ไม่เป็นอะไร สบายๆ ไปซะอย่างนั้น ไม่เป็นไรเลย สบายๆ ไปเถอะ ชื่นชมยินดีเถอะ ชั่วก็ชื่นชมยินดี ร่วมประเวณีก็ชื่นชม เมาก็ชื่นชมยินดีเถอะ พระเจ้านี่ความรักไม่เป็นไร ใช่หรือไม่ พระเจ้าจะตอบโต้ยังไงกับบุคคลชนิดเนี้ย Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Hk'aˬ hk'e le. Gaˇ nyi laˇ. Hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hk'aw laˇ tuˬ le. Ka lehˉ hiˉ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw g'a nyi sheˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le naˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve chi chaw kaꞈ chi hk'e te awˬ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le chi hk'e k'o, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e nyi sheˍ, hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ hk'awꞈ-e nyi sheˍ. Ka naˉ suhˍ ka naˉ hkawꞈ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ hk'awꞈ-e nyi sheˍ. Ka naˉ hkawꞈ, ka naˉ hkawꞈ, ka naˉ hkawꞈ naˍ hkawꞈ maˍ htaꞈ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ hk'awꞈ-e nyi sheˍ. ให้เราย้อนกลับไปข้อที่ 6 ดูสิ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลชนิดเนี้ย G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ-a ve k'o leh, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ chehˇ-a ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve law le. Hk'aˬ hk'e te laˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ ve law le. Hk'a dehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a maˇ jawˬ puiˉ k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve te hk'e jaˇ pa taw leh, hk'a dehꞈ nyi nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ hkawꞈ, ka naˉ hkawꞈ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ taw k'awꞈ g'a nyi sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a laˇ tuˬ ve le ngaˬ hui-a. Ka naˉ hkawꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve gaˬ la ve le. ไปดูข้อที่ 6 เนี่ย ไปดูข้อที่ 6 พระเจ้าทรงตอบโต้กับบุคคล พฤติกรรมพวกนี้ พระเจ้าจะตอบโต้อย่างไร G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha lehˬ caˇ k'oˆ laˇ ve leh laˇ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui hk'a lehˬ, nyi ma hk'aw g'awˇ duˇ-a taˍ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ kaꞈ g'awˇ duˇ-a ve yoˬ mehˬ. Hk'e pa taw leh na yuˬ chehˇ leh, zuhꞈ meuˉ geuꞈ jaˇ kaꞈ laˬ chehˇ ve, geuꞈ jaˇ chehˇ kaꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, geuꞈ jaˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ ngaˬ hui. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te ve k'o naˉ, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ te leh maˇ k'ai ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e gaˬ la ve le. G'uiˬsha meh nyi ma sha jaˇ. Nawˬ hui chi hk'e te-a k'o, ha lehˬ jaˇ. Cheuˬ jaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, g'aˇ hteꞈ te-a. Haiˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te-a. Haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te-a. Tzuhˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ paˇ g'aˇ hteꞈ taˍ dawˇ daꞈ. Mehˆ tuˉ mehˆ tawˇ hkawˇ g'aꞈ chaw nawˬ hk'a hteꞈ te-a. Aˉ hteꞈ aˉ htawꞈ hk'a leh taˍ hk'oˆ daꞈ. A lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Hk'e tiˉ te-a. Ngaˬ cawˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve leh laˇ. Chi hk'e leh maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ G'uiˬsha. Nyi ma jaˇ. พระพิโรธ พระพิโรธ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve ngaˬ hui geh awˬ gaˬ la ve k'oˆ ve law. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw gaˬ la piˇ-a laˇ. G'uiˬsha nyi ma sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui gaˬ la piˇ-a laˇ. Hk'aˬ hk'e toˇ k'ai cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui toˇ k'ai ve teˇ yanˇ dawˇ nyi puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu k'ai ve teˇ ceuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'ai ve chi ve maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha chaw maˇ chehˇ kuiˬ kaꞈ yawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ chaw maˇ mawˬ kuiˬ kaꞈ yawˇ mawˬ ve, G'uiˬsha awˬ chaw maˇ shiˍ kuiˬ kaꞈ yawˇ mawˬ ve, yawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ chaw maˇ toˇ gaˬ kuiˬ kaꞈ yawˇ gaˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ k'ai gaˬ kuiˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ yawˇ k'ai leh k'awꞈ la-oˬ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui a G'uiˬsha nyi ma sha piˇ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ leuˉ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hk'e te leh, ka naˉ suhˍ k'awꞈ hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve chi ve hk'aˬ hk'e te ve k'o naˉ, awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ htaˇ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ ve htawˇ chi beuꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw peuˬ laˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve chaw, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve law, ngaˬ hui G'uiˬsha hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha hk'aw toˇ laˬ ve law. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-o k'oˆ ve law. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-o k'oˆ ve law. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-o k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ nyi teˇ haˉ le le. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai-o. Ngaˬ hui, nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ yoˬ meh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. A piˉ teˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e geh ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Bon yaˇ te la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ toˇ-a ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te toˇ k'ai chehˇ ve le. Awˬ g'euˆ yaˇ te k'ai-o k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve a k'o maˇ k'ai mehˍ, suhˉ hawˍ k'ai ve-o. Cawˇ ve a k'o maˇ k'ai mehˍ k'oˆ lo nehˬ nehˬ yaꞈ yaꞈ k'ai ve. Awˬ g'euˆ yaˇ k'ai k'oˆ ve awˬ hk'aw maˇ k'ai. Daꞈ ve htaꞈ k'oˆ k'o, oˇ nyi maˇ mawˬ. Daꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Daꞈ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve daꞈ ve cawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ hui hk'aw g'a chehˇ piˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ yuˬ tehꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ ve k'oˆ ve chi taˇ yuˬ tawˆ la. G'uiˬsha ve daꞈ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve, G'uiˬsha ve cawˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ maˇ k'o, ngaˬ hui daꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hteˇ maˇ g'a, ngaˬ hui cawˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve chi ve yawˇ ve daꞈ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai k'oˆ k'o, k'oˆ paˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ chi ve awˬ hk'aˇ leh nawˬ chi shehˆ te chaw ba piˇ nyi, chi heˆ k'awꞈ k'o chi teˇ mawˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawehˉ piˇ a k'o laˇ, daꞈ miˇ chi ve hk'a lehˬ ba la chi hk'e te htawehˉ piˇ a nyi, ngaˬ hui hk'e te g'awˬ hk'awꞈ piˇ a nyi, awˬ g'euˆ chi k'ai k'ai mawˬ ve. Daꞈ miˇ chi ve awˬ hk'aˇ leh nawˬ k'oˆ choˬ k'ai ceh, chi hk'e ceh baˬ k'o chi hk'e ceh teˇ maˬ ve awˬ g'euˆ nawˬ daꞈ miˇ te a nyi maˇ heˆ dawˇ k'o, k'ai g'a k'ai k'oˆ e leh ca te nyi, choˬ k'ai hk'e te baˬ k'o choˬ k'ai ceh teˇ maˬ ve, a ciˉ g'awˬ piˇ a k'o ba k'ai la ve, g'awˬ piˇ g'awˬ piˇ hk'e te k'o ba k'ai la ve. Oˇ k'ai k'o chi k'ai k'ai mawˬ ve, awˬ g'euˆ chi k'ai k'ai mawˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to uiˍ ve mvuh ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a loˍ taˇ piˍ chi ve aꞈ htawehˉ k'oˆ chehˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve caˇ ve dawˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ve haˉ cawˇ haˉ paˆ te ve, shu htaꞈ yaꞈ gaˇ ve, shu htaꞈ maˇ heˆ ve k'oˆ gaˇ ve, haiˬ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ htawehˉ k'oˆ chehˇ mehˬ. Htu hk'awehˉ, htu hk'awehˉ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha awˬ g'euˆ g'aˇ hteꞈ ba laˇ ve, G'uiˬsha ve cawˇ ve cawˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve cawˬ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aw oˇ hk'e te laˇ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ daꞈ laˇ ve, oˇ yaˇ paˍ chi yehˇ g'a lawˬ, oˇ yaˇ miˇ chi yehˇ g'a lawˬ, oˇ a pi k'u chi chaw hkawˇ nawˇ, oˇ a puˉ k'u chi chaw hkawˇ yaꞈ lawˬ. Yehˇ g'a la ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ la ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve tawˆ la ve oˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ htaꞈ k'ai cawˇ ve, awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw a toˉ k'ai cawˇ ve k'o, awˬ g'euˆ a kaꞈ g'awˬ hoˆ zuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ piˇ-oˬ mehˬ k'o, hto cawˬ paˇ kaꞈ tzuhˬ kaw hk'a biˇ, oˇ paˇ kaꞈ mehˆ hk'oˆ kaw hk'a biˇ, g'uˇ suhˍ paˇ kaꞈ peuˬ leh, a ma k'oˆ leh, naˍ pawˇ maˇ heˆ kaꞈ g'uˇ suhˍ paˇ kaꞈ a ma ve le. Oˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai tuˬ ve hk'a lehˬ gu hk'awˇ ve, teˇ g'aˇ k'o chi ma te tuˬ oˇ hpaˇ te maˇ heuˆ daꞈ sheˍ ve kaꞈ chi hk'e te k'ai tuˬ ve gu hk'awˇ ve yaꞈ k'aw, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ g'euˆ a maˇ toˆ k'ai leh ngaˬ hui awˬ to daꞈ miˇ chi ve chi k'ai k'ai te ve kaꞈ g'awˇ teˇ k'o, awˬ g'euˆ kaꞈ g'awˬ yuˬ mehˉ peuˬ k'o, ngaˬ hui ceh tuˉ e meuˬ a ve, awˬ leh meuˇ k'o ponˬ maˇ g'a, awˬ leh meuˇ k'o ga maˇ g'a, awˬ leh meuˇ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi hk'e te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ kawˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ toˆ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi paˇ, awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ k'ai. Ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ hk'e te k'ai veuˬ. Awˬ g'euˆ yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ yehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ yaw ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, chi ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'euˆ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ jiˇ k'ai ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ hk'e toˆ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ, ngaˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te gaˇ ve nyi ma pfuhˇ la ve yoˬ. Maˇ te G'uiˬsha chehˇ a ve law. Oˇ, ngaˬ shu mawˇ hk'awˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ hk'awˇ, oˇ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve law. Oˇ, ngaˬ shu mawˇ shu htaꞈ dawˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ, dawˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˆ laˇ. Oˇ, ngaˬ shu htaꞈ te luˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ, G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. Te luˬ maˇ g'a. Oˇ ve te luˬ k'o ngaˬ kaꞈ luˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve, oˇ hk'e g'a toˆ k'ai ve, oˇ hk'e g'a dawˇ nyi ve, oˇ hk'e g'a coˇ caˇ k'ai ve ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw oˇ hk'e hpehꞈ la piˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ g'euˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw htaꞈ toˆ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e kaꞈ taˇ te k'oˆ ve law. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ hk'aw tawˆ la-oˬ. Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw zuhꞈ muiˉ k'a ve chiˇ mvuh laˇ mehˍ. Maˇ taˇ sheˍ k'oˆ le, bon lawˬ ne, oˇ bawˬ jaˇ k'oˆ ne, oˇ Liꞈ hpu g'aw k'oˆ ne, maˇ shiˍ. Bon lawˬ maˇ puiˉ. Dawˬ law k'o, a lo chi hk'e ve awˬ hpehꞈ ve ne. Chi hk'e te ve k'o ngaˬ hui, chi hk'e te ve chi awˬ g'euˆ yaˇ hk'aw k'ai chehˇ ve maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ cawˇ. Pon k'ai ve teˇ cawˬ ve yoˬ. A shu laˇ ngaˬ maˇ k'oˆ ve po hto hkui shaw laꞈ shaw leh k'oˆ leh, mvuhˇ ve kaꞈ 12 yaꞈ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la g'a ve kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ heˆ-oˬ. Oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui te ve nyi ma maˇ zuhˆ k'oˆ ve laˇ, nyi ma zuhˆ puiˉ tuˬ yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aˇ laˇ cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw nyi ma g'a zuhˆ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh oˇ ve te maˇ hpehꞈ ceˇ. Liꞈ hpu g'aw k'oˆ ve g'aw maˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ ceˇ. Liꞈ hpu bon lawˬ k'oˆ te te maˇ puiˉ ceˇ. K'oˆ htuˇ shu aꞈ deˇ daꞈ k'oˆ ve shu aꞈ hk'aiˉ k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ a kaꞈ k'awꞈ te k'oˆ ve k'o, taˇ te k'oˆ a kaꞈ k'awꞈ te k'oˆ ve hk'e k'o k'oˆ dawˇ shoˍ shehˍ ve hk'e g'aˇ hteꞈ g'a htaiˍ ve hk'e, k'oˆ htuˇ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ a k'o k'o htuˇ, keˬ naˇ hpuiˇ oˇ ve a ma k'oˆ leh pehˇ g'uiˬ leh ve hk'e chaweh yawˇ k'oˆ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve shu a g'a k'oˆ daꞈ k'o, chi hk'e ve leh laˇ, chi hk'e cawˇ ve leh laˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw k'ai ve lehˬ, chi ve Liꞈ hpu aꞈ g'aˇ va leh k'oˆ ve lehˬ, maˇ hpeˆ k'oˆ hk'e ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e tuˬ k'ai cawˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, a ma k'oˆ naˉ, a chaw a pa te ve, ka naˉ teˇ chi g'uiˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve kaꞈ taˇ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw, laꞈ baˆ hpawˇ awˬ hk'aw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ leh tuˉ liꞈ paˍ le teˇ te tuˬ a ve, chi hk'e ve lehˬ daꞈ chehˇ a laˇ, nyi sha chehˇ a laˇ, cawˇ a laˇ, yaꞈ a laˇ, hpaˇ e naˆ e hpehꞈ chehˇ a laˇ. Maˇ heˆ awˬ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te-oˬ mehˍ, shaˍ tiꞈ te-oˬ. K'oˆ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ k'oˆ ve mehˍ. Laˬ ve tuꞈ ve gaˬ ve teˇ yanˇ ga maˇ g'a mehˍ. A shu yawˇ awˬ to na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve maˇ gaˬ laˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve gaˬ la teˇ yanˇ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon gaˬ la ve teˇ ceuˬ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ tawˍ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ gu, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ na yuˬ, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haˆ peˬ pa ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ bvuhˆ leh, maˇ g'a yaꞈ daꞈ, maˇ g'a deˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve, maˇ g'a hpehꞈ ve, chi ve maˇ g'a te k'o chehˇ maˇ g'a g'a kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh mehˍ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o pa loˍ, pa loˍ mehˍ. A mvuhˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ, hkanˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh gu a veuˬ, pa veuˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve naˉ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ maˇ nu leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve le. Chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ yaw ve, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ leh, awˬ chawˇ meuˍ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve cawˬ htaˇ bon g'a ga lawˬ daꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-a. Ngaˬ hui chaw k'a chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te gu pa cawˇ ve, ngaˬ hui gu dawˇ nyi leh gu pa ve awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw haˆ gu pa leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw tuˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh gu cawˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve maˇ gaˬ la-e teˇ yanˇ, tuꞈ ve maˇ gaˬ la-e teˇ yanˇ ngaˬ hui haˆ gu pa leh G'uiˬsha ve awˬ bon gaˬ la piˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw toˇ k'ai ve yoˬ leh laˇ, naˆ hoꞈ ve hk'aw teˇ k'ai chehˇ ve yoˬ leh laˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi leh gu loˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ toˇ k'ai ve, caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ ve, yiˇ yaꞈ k'oꞈ ve, laiˉ ceuˬ toˇ yaꞈ k'ai ve, tawˇ yaw yaꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hk'aw toˇ k'ai k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hk'aw maˇ toˇ k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui te keu piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ awˬ peuˬ taˆ lonˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ sheˍ. Chi g'uˇ suhˍ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ gu pa g'a tuˬ ve, chi g'uˇ suhˍ k'awꞈ daꞈ g'a tuˬ ve, chi g'uˇ suhˍ nawˬ ha k'aˉ leh ga tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ gu pa laˇ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ gaˬ la piˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh gu g'a tuˬ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw te k'ai g'a tuˬ awˬ pon ga piˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ, sheh k'ai laˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ hk'aw hk'a dehꞈ hteˇ toˇ k'ai g'a tuˬ ve, nawˬ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ ve kanˇ paˆ, nawˬ ve cuˇ yiˍ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ awˉ lawˉ tawˆ la piˇ cawˇ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui, ngaˬ hui yaꞈ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui a loˍ htaꞈ teˇ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ g'euˆ hk'aw maˇ toˇ k'ai leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ nyi ma zuhˆ jaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ yeuˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ teh taˉ leh nawˬ ve awˬ g'euˆ k'ai chaweh maˇ chaweh bawˬ piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ, cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ, sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh awˬ pon htaꞈ chehˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.